안녕하세요. 잉글리쉬 유즈입니다. 오늘도 영국 뉴스 더 가디언지 보면서 함께 읽어드리겠습니다. 네, 서머리 보면서 말씀드릴게요. Spain hit a new record in daily cases, recording another 23,580 infections. 스페인이 새로운 기록을 세워서 일일 확진자가 23,580명이 됐다는 소식입니다. 그리고 the government voted in favor of a 6-month extension of the state of emergency, which allows Spain's 17 regional governments to limit mobility, impose curfews, and shut their borders with other reasons. 정부가 투표를 했는데 찬성하는 투표를 했어요. 6개월의 연장을 하는데 이제 위급 상황인 것을 그것이 어떤 것을 허락을 하냐면 스페인의 17개 지방 정부들이 이동 제한을 할 수 있고 통행 금지를 도입을 할 수 있고 그리고 국경을 다른 지역하고의 국경을 닫아 버릴 수 있는 그런 상태가 state of emergency거든요. 그래서 그렇게 만들었던 소식이고요. 그다음에 프랑스는 France will restrict outdoor movement and make working from home mandatory under new lockdown rules coming into effect at midnight. 오늘 저녁부터 자정부터 이제 영향이 효과가 있는 것인데요. 프랑스가 제한을 했어요. 바깥에 그러니까 야외 활동을 제한하고 그리고 working from home 하면은 재택근무죠. 그걸 mandatory 그러면 의무화시킨다라는 거예요. 그러니까 새로운 규정에 의하면. Italy registered a record of 26,831 new COVID-19 infections in the last 24 hours, its highest daily increase in coronavirus cases since the beginning of the pandemic. 이태리가 오늘 하루 확진자가 26,831명을 기록해서 이 유행병이 생긴 지 시작하고 나서 최고의 숫자를 기록을 했습니다. Under new restrictions, bars and restaurants must stop serving customers at 6 p.m., while cinemas, theaters, swimming pools, and gyms must close completely. 새로운 제한 사항이 6시에 모든 바나 레스토랑은 음식이나 뭐든 다 서빙을 그만한다는 게 문을 닫는다는 건 좀 다르지만 여하튼 그 정도로 빨리 서브를 음식이나 뭐 어떤 서빙을 하는 것을 멈춘다는 거고요. 시네마 영화관하고 극장 그리고 수영장 그리고 스포츠센터는 완전히 다 닫아야 된다는 얘기죠. 그리고 영국도 다 비슷비슷하게 안 좋은 소식입니다. The UK reported another 280 deaths from coronavirus within 28 days of positive test. 그러니까 코로나 확진한 다음에 28일 안에 사망하신 분들을 이렇게 하거든요. 그래서 오늘 1일 확진자가 280명으로 기록을 했고요. infection 그러니까 확진자는 at least 23,065 people tested positive with COVID-19 while 1,404 people were admitted into hospital. 그러니까 이게 1일 확진자죠. 23,065명이 되고 있습니다. Spain's Catalan regional government announced a 15-day ban on entering or leaving its territory, saying it had to protect its hospital from being overwhelmed. 스페인의 카탈란이면은 바르셀로나를 중심으로 한 그 지역이죠. 거기 지역 정부가 15일 동안 금지를 한 게 들어가고 나오고 그러니까 그 지역을 들어가고 나오고를 모두 금지를 했다고 이제 소개를 발표를 했는데요. 그것이 왜냐면 보호를 해야 되는 거죠. 병원을 보호해야 되는 거죠. overwhelm 하면은 인제 더 이상 감당을 못할 정도가 되는 것 그거로부터 보호를 해야 되기 때문에 그렇게 했다고 했는데요. 그렇다면 '나가는 사람은 내버려둬도 되지 않나.' 이런 생각이 잠시 들기는 합니다. 예, 영국 소식인데요. The COVID-19 pandemic has reached a critical stage in England, with prevalence doubling since last month. With the fastest increases in the south, where the R number has risen above 2, research has found. 이게 R 넘버가 전염률인가 그렇거든요. 그래서 1.5다 그러면 내가 걸렸으면 1.5 사람한테는 옮기는 거고 내가 걸려서 만약에 2라고 하면 내가 걸려서 2명한테 감염을 시킨다 그런 넘버인데 2가 벌써 넘어가 버렸군요. 굉장히 심각하네요. critical 굉장히 중요한 이제 시기에 들어간다는 거고요.
지난달부터 계속 더블링 2배로 계속 전염병 이게 확진자가 늘고 있어서 the fastest increases in the south. 그러니까 북쪽은 괜찮고 남쪽은 괜찮다 그랬 아니 북쪽이 안 좋고 남쪽이 괜찮다 그랬는데 남쪽도 인제 되게 심각해졌다라는 거를 발견을 했다고 합니다. 그래서 마지막으로는 우리가 많이 생각을 해 봐야 될 문제인데요. 당장 눈에 보이는 확진자 숫자나 사망자 숫자 아니면 백신이나 뭐 치료제 이런 거 그것도 물론 중요하지만요. 이제 근본적인 문제를 생각을 해 돼야 할 그런 문장이네요. The world is in an era of pandemics, and unless the destruction of the natural world is halted, they will emerge more often, spread more rapidly, kill more people, and affect the global economy with more devastating impact than ever before, according to a report from some of the world's leading scientists. 예, 세계적인 과학자들이 인제 리포트를 내보낸 것에 대해서 인제 얘기를 하는 건데요. 이 세상이 이런 대전염병의 그런 시기가 된 거고요. 그리고 만약에 이렇게 하지 않으면요 unless 이게 자연 세상을 그러니깐 자연을 파괴하는 것 이 halted 하면 멈추는 거거든요. 자연 파괴를 멈추지 않는다면 이런 pandemics 그러니까 전염병이 emerge 하면 점점 이렇게 앞으로 위로 나타나는 거예요. 그런 것들이 뭐 점점 더 어 잦아질 것이다. 그리고 전염이 퍼지는 것이 더 빨라질 것이고 뭐 더 많은 사람을 죽일 것이고 그리고 이 전 세계 금융 그러니까 경제를 더 많은 그러니깐 정말 devastating 하면은 거의 뭐 파괴되는 그런 거잖아요. 절망적인 그런 영향 그러니까 예전에 어떤 때보다 더 심하게 그렇게 영향을 줄 것이다라고 한 거예요. 그러니까 unless the destruction of the natural world is halted 이게 키 포인트네요. 그쵸? 그러니까 우리가 이걸 하지 않으면 앞으로 이게 한 번으로 코로나 바이러스 뭐 코비드 19 한 번으로 끝날 게 아니라 앞으로도 계속 더 나빠질 것이라는 얘기니까 예 뭘 해야 되는지 그런 걸 제시하고 있는 거죠. 예 그럼 오늘 여기까지 읽겠습니다. 감사합니다.